Дида ккола аб лъабго моцӀха, Ражаб, ШагӀбан, Рамазан, нилъер кутакалда лъикӀанила ккола дидагоха. Диц дида бихьулеб жоялъул къимат кьуниха, дица лъикӀанила ккола. Щайила абуниха, гьагъабщинаб сбор гьабуна. Гьагъабщинаб сбор гьабунаха. БитӀараб бицани, гъоб рес бугоха гӀадамазде кьолебха, диеги батӀалъи, цо сбор бугила абураб мехалъ, нилъеца абичӀищха, ахирисеб кисиниса бахъун кьела, нилъеца абулеб гьечӀелъул. Рес бугев чияс кьела абуларищха нилъеца. Гьанже гьагъабщинаб сбор гьабуна, киналго сборалда участвовать гьана нилъер росулъа чагӀи. Гьанже киназего жакъа буго нилъер баркала кьолеб къо. Лъабабго моцӀалъул кӀудияб баркала буго нилъер полностью кинаб жамагӀаталъеги баркала буго, гӀолохъабазеги баркала буго, руччабазеги баркала буго. Аллагьас нилъ кидаго гьадин тайги рохалида. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал. Иншаллагь, жакъа бицине бокьун буго, диналъул вацал, мажлисалде иналъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. Щайила абуни, нилъеда цо мажлис букӀине бугилаги рагӀун, гъолъул хиралъи лъалеб буго нилъеда, аб цӀикӀкӀун гъира балаха доре ине. Гъоб мажлис букӀине бугила абураб жо нужеда рагӀун бугелги ратила, рагӀинчӀелги ратила. Ахиралдаги абизе буго, гьанжеги бицина, нилъер районалда, Дилималда букӀине буго метер, 9 тӀубараб мехалъ началоги буго гъолъул республиканский мажлис. Республиканский мажлис буго 96-й годалас нахъе, значит, мекъса ккезе бокьун гьечӀоха гьанже именно датаялъулха. Примерно гьедагӀан гьагъадагӀан меха заманалас нахъе гьабулеб бугеб жо буго щибаб субботалъ. Щибаб субботалъ, щибаб моцӀил. МоцӀилан цо нухалъ букӀуна гъоб, тӀоцебесеб субботалъ гӀемерисеб. Гьелдаса нахъе гьабулаги бугеб. Пайдаги ккола бугеб. Пайда ккола бунчӀебани, гьагъабщинаб суналъ гьабизеги гьабилароан хогъо. Цинги гьелъ нилъер районалъ нилъее кӀудияб баракат буго, битӀараб районалдаго гъодинаб жо букӀин, нилъер республиканский масштабалъул мажлис букӀине буго. Гьединго цинги почти 15 000 гӀанасев чиясе расчётги бугоха, гьедагӀан чи вачӀинела бугоха расчёт примерно. Дагъистаналсаги, даже цо-цо къватӀиса рачӀарал рукӀуна, гьеб мажлисалъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго нилъее. Нилъеда лъалаха мажлисал батӀа-батӀал рукӀунаха. ЛъикӀаб мажлисги букӀуна, квешаб мажлисги букӀуна. Ва мажлисила абураб жо, данде ракӀарила абураб жо, ва гьанже абуларищ гьанже, жакъа мажлис букӀине бугила абуни, нилъеда лъала, нилъ ракӀаризе рукӀинха. Гьелъ цинги абулеб буго, квешаб мажлис буго, даже кӀиго чи данделъидеги данделъун, гъоз, мисалалъе, гъибат, бугьтан, гъода релълъараб бокьараб цо чиясе нахъасан абуниги, кин абуниги, гьагъаб жо квешаб мажлис кколаха, кӀиго чи вакӀаранигиха. Именно машгьидаги ракӀарун, рузманалда гӀадин чайги ракӀарун, гӀадамал какизе кколарелъулха, даже кӀиго чи вакӀарун гьабуниги гъобги квешаб мажлис букӀуна. Цинги гьединго кӀиго чиги данделъун гьабуни гъоб лъикӀабги букӀуна, лъикӀаб бицаниха. Гьанже гьеб жо нилъедаго бараб бугоха. Нилъеда лъалаха гьанже, мисалалъе, гъибат гьабила абула, бугьтан лъейила абула. Гьанже гъоб гъибатни битӀараб бицина гьаб заманалда вообще бигьагоха. Цо цебе нилъеца бицуна гъоб, руччабаз абизеги бокьаро гъодин, цо руччабазул хабарила абулаха нилъеца гъолде, абуларищха. Гьанже уже руччаби нахъа толарого бихьинаца жо гъолъе, на самом деле бугеб жо хогъом. Руччаби нахъа толарого. Гъоз баларамал бихьулеха, гьанже гъоб хӀал нилъедаги бачӀун, гъол лъикӀлъуларого, нилъ квешлъуларого, гъодин баккулаха. А так нилъ лъикӀлъизе ккеларищха, щайилан рокъов хозяин рослъидаха вукӀино. Гьанже рос, мисалалъе, квешлъани, бетӀер квешлъани, хутӀараб лага лъикӀлъуларелъулха, гъолдасан лъагъо унеб. Гьанже ракӀ бугоха нилъер основной, кинабго биги къватӀибе кьабулеб основной жо ракӀ бугоха нилъер. Аллагь балагьулеб ракӀ буго. Гьанже ракӀ квешаб бугони, хутӀараб кинабго къаркъалаги квешлъула. РакӀ лъикӀаб бугони, хутӀараб жоги нилъеда кӀола контролировать гьаби, лъикӀ гьабизеха. Гьединлъидал цинги нилъеца ккола гьанже цӀидасан ниятги гьабун, гъо руччаби нахъа тезе, гьагъаб жоялъе нахъа тезе ккола. Гъоб гӀамал тунха. Гьанже гъибат гьаби просто нилъеца, гъоб квешаб мажлисалъул буго нилъеца гьабсагӀат бицуна. Гъибат гьаби нилъеца гьедагӀанги бигьаго гьабула гъоб, амма жибго 30 нухалъ, 30 нухалъ эбелалъе зина гьабиялдаса квешаб бугила абула гъоб. Нуца хал гьабеха. Просто нилъеца чиясда нахъасан гъосул бугеб жо аби, гъоса цебе абуни гъосие бокьулареб. Гьагъаб жо буго гъибат. Чиясда нахъасан гъосул бугеб жо аби, гъоса цебе абуни гъосие бокьулареб. Чиясда нахъасан гъосул гьечӀеб жо аби, гъоб жо бугьтан бугоха, нилъеца бугьтан лъунилан абулаха. ГъуддагӀанги квешаб жо буго гъибат. Амма нилъеца гьадин копое букӀунари, копое. Гьадинго цо гъора годекӀанил кӀусун семечко чӀучӀинечӀи, гъоб захӀмат гьабуго нилъее гъибат гьабиялъе. ГьеддагӀанги копоего бигьаго гьабула нилъеца гъибат. Дицинги гъоб абиялъул гӀилла буго, гъоб тӀоцебе дица кидаго абуларищха? Цин дун бищун вацӀцӀадавго вуго, дица гъоб гьабизеги гьабуларо. Цинги дица нужее бицунеб бугеб жо буго, нужеца гьабулеб букӀиналъила гуро, тӀоцебе диего буго дица бицуна. Дидаго абулеб жо буго тӀоцебе. Нилъеца кидаго абуларо, дуца нилъ рокьулила. Гьелцинги рокьулел чагӀаца, цинги дие мисалалъе, нуж рокьулел ругони, дица кӀвана дун стараться рекӀарищха нуж цо квешаб жоялъа цӀунизе. Нужее дун вокьулев вуго, нужги стараться рекӀа дун цӀунизе. Дун мунагьги кколаро, квешлъиги гьабуларо, бищун вацӀцӀадав чи гурелъул. Гьелцин цоцазе ккола кумек гьабизе нилъеца. Дица нужее, нужеца дие. Цадахъ ругони, Мухтарица анилъила абеладлаха. Нилъеца аммахъас гьодин абуларищха? Нилъеца цоцазе кумек гьабизе ккола. Гьеб гъибатги кӀванагӀанха, жакъаласа башлагьун, дица жакъа точка лъуна танайлаги абун гъодин тезе нилъеда кӀоларо гъов. Ну, жибго хотя бы стараться гьаризе ккеларищха? Гьанже, мисал, нилъеда цебе цо чияс жо бицунеб бугони, бицунго вацав чияс бегьулеб батани, гьеб жо гьадинаб гъибат буго. Гьанже цо чияс нилъеца абуни, 30 нухалъ зина гьабиялдаса квешаб гьеб мунагьги бугин, гьагъаб жо гьабулев чи, 30 гуро цо нухалъ гьабулев чи, нилъеца гӀаданлъун чи рикӀкӀунароха. РикӀкӀунарого, на самом деле. Амма гъодин сравнивать гьабула буго. ГъоддагӀин квешаб гъо буго квешаб мажлис. Гъодинал квешаб мажлис нилъер гӀемер рукӀуна. Вообще нилъ мунагь кколел чагӀилъидалха. Мунагь ккола, тавбуги гьабула, гьабизе ккола нилъеца. Нилъ мунагь кколарел чагӀи рукӀарал нилъ аварагзаби рукӀуна, нилъ аварагзаби гурелъул. Аварагзаби хуцӀан цогиязул мунагь ккола, нилъеги ккола. Ну, нилъедал цӀикӀкӀун чӀахӀиял ккола гъол. Гьелцинги, диналъул вацал, гьеб квешал мажлисалдаса цӀунизе ккола нилъ кӀванагӀан. ЛъикӀал мажлисалги рукӀунел нилъер, лъикӀал мажлисалде нилъ рачӀани, лъикӀал мажлисалде нилъ рачӀани, гъол квешал мажлисал чуриялъе сабаблъун кколела гъол. Просто гӀодовги кӀусун рокъов, расиги гьабичӀогун, жинца, жинда квешал мажлисалги рукӀунарилаги абун, юго жинцаго гуккун, телевизоралъухъги балагьун, гьанже телевизор гӀемер модалда гьечӀо, гьанже телефон ругелъул, телефон жанив вугелъул, жуго жинцаго гуккун бегьуларелъул рукӀуни. Рес бугони, ина. О, мисал, фаризая, тӀадаб жо буго, мун инчӀони дуе наказание буголи абулеб гьечӀо нилъеца. Нилъеца абулаго, гъоб лъикӀаб батле, дуе гъолъул кири букӀуна. Гъоб лъикӀаб батле ба, дуе гъове ани мун цӀунула, дуда цӀияб жо лъала. Лъаларищха палеб? Гьанже даже гьанир рузманалда, мисал, цо батӀав чи кӀалъазе вахъани, гъосухъ гӀенеккизе интерес букӀунарищха батӀав чи? Гъос по-любому батӀав жо бицуна всё равно. Гьелцинги нилъер дура, жедего хӀалтӀиги тун, дагӀваталъ ругел чагӀи, рачӀинарого чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби, нилъее вагӀза гьабизе, хетӀищха? Нилъеца цинги пайда босизе ккола. Гьанже метер гьелеха ичӀго барама нилъер районалде, дова кисали къватӀиса цогидаб республикалъа чи гъов вачӀараб мехалъ, гьаниб мадугьалихъ 5 гурин километр гьечӀеб батла нилъ инчӀони, нилъер всё равно, нилъер, дида ккола, нилъеда гӀайиб, щивас жинцаго жиндалго гьабизе кколаха. ХӀалтӀулав вугев, унтарав, гъоч, нилъер, нилъ гӀадан вичӀчӀунаро чи гуро нилъ, нилъер кинав чи вичӀчӀуна. Ну, ресги букӀун инчӀони гьеб жо уже. Дида ккола гьанекъи бугила. Гьев чи вуго, живго жиндирго ургъел гьабуларев чи. Нилъеда лъала лъикӀал мажлисалде иналдалъун нилъеда лъала асхӀабзабазул хӀакъалъулъ къисаби лъала. Ва как диналъул бицуна. ГӀалимзаби, щал гӀалимзаби? ГӀалимзаби руго, гъоз нилъее дурегран гӀарац бикьуларо. ГӀалимзаби руго аварагзабазул наследникалда абуларищха, гъозул нух бачунабги чагӀи. Гъоз нилъее бицуна аварагас гӀалайгьиссаламасул нух бицуна гъоз нилъее. Гьадин буго, аварагас гьадин гьабуна, асхӀабзабаца гьадин гьабуна, цинги нилъее пайда щола гъолъул. Гьелде тӀадеги нилъеда лъала мажлисалде хьвадиялдалъун нилъее дуниялалъеги лъикӀлъи буго гъолъул, ахираталъеги лъикӀлъи буго гъолъул. Гьанже дуниялалъе бугеб лъикӀлъи, мисалалъе, нилъер чиясул иман, иман дила, мисалалъе, чияс ретӀел ретӀани, бахъичӀун ретӀел ретӀи, мисалалъе, примерха, ва бихъ-бихъун, гъосу гӀурусалъ абула, изнашивать гьабула абулаха, абуларищха, бихъ-бихъула гъоб, хола гъоб, холарищха. Гъоб цинги цӀияб босе кколелъул, гъодинго нилъер иманги гъодинаб жо бугедатла. Нилъер иман букӀуна хола, хола, хола букӀуна, уна цо лъикӀаб бакӀалъе, дуе всё равно гъобаса пайда щола. Дуца цо махуда наждачка бахъараб макинлъуна кенчӀолариха. Яги цо матӀуласул хӀур бацӀцӀида кенчӀоларищха. Гъодин нилъего ракӀги, нилъего иманги нилъерго гӀамалалги кенчӀезарулеб жо буго гъол мажлисал. Гурин, жиндир иманги бугила, жо гӀадамасе кколарилаги абун чи вугони, гьанже цо нохъодегун гӀенеккуге гӀадамасухъги, бицунеб жоги цӀалуге, цинги лъихъниги гӀенеккуге, гъоса щиб лъалеб цӀияб жо? Расги лъаларо гъоса цӀияб жо. Гъов вукӀуна цин цойда хъвасела вуго чи гӀадин вукӀуна. Цойда хъвасулеб заман гуро, гьаб церене ккола газги кьун. ЦохӀоде чӀолеб заман гуро, гьанже къойдесе къойде машинабиги лъикӀа-лъикӀараб ккола ишха. Гъодинго нилъги ккола, кӀвана нилъго цада лъикӀлъиялда хӀалтӀизе ккола. Гурин дие гьаб гӀолилаги абун жугони цо гуккизе боларо, гӀоларо гъоб. Нилъеда щай нилъее гъоб гӀолареб? Гъоб гӀолеб букӀаран, цохӀо какги бай дуца, фаризаяб какги бай. Закатги кье рес бугев чияс, кӀалги кквей, цинги рес бугони хӀежалдеги а, аслан рукнаби ишха. Гьаб жо дуца гьабе, тӀокӀаб дуца гьабизесин кколарилаги абун толел рукӀиндал. Гъодин абичӀого нилъеде. ХӀадис раккана, суннат баккана, нусго батӀа-батӀаби баккичӀищха нилъее, гьаб гьабуни гьадин букӀуна, гьаб гьабуни гьадин букӀуна. Мисалалъе, суннатал как рала нилъеца, раларищха? Суннатал как баларев чиясул фаризаяб какалъул жагъаллъи кколила. Суннатал тӀад чӀолев чияс. Гьанже цо чияс суннат бала буго, фарз гӀадин тӀадги чӀун. Гъо фаризаяб гуро, гъо суннат жо буго, амма гъо жиндего, гъодагӀанги жинца гьаб жо базе буго фарз гӀадин. Лаги абун жиндего цебе лъолаб гъос условия, дица гьаб гьадин базе буго. Гъодин суннат балев чияс фарз кин балареб цинги? Нусго налъикӀалде стараться гьавулелъул. Гъодин цинги нилъго къойдаса къойде, тӀад нилъего тӀад хӀалтӀун, ракӀалда хӀалтӀун, цинги цо-цо чи вукӀуна, нусго салават битӀулеб бугони, нусго истигъфар гьабулеб бугони, нусго зикру бачунеб бугони, гьаб жинде гӀоларилан гьаб букӀинчӀого, азарго щогъо бачунарин. Нилъ Аллагьас щибизе рижарал чагӀи? ГӀибадат гьабизе гурин нилъ рижун ругин. Нилъеца ккола максимально гӀибадат гьабизе ккола. Щай? Гъоб хварав чи, гьанже жакъа нилъер гьагъаб жаназа буго мисалалъеха. Жаназа какги базе буго нилъеца. Хварав чияс гьарулеб буго, цохӀо нухалъ ла илагьа иллаллагьила абизе виччайила. ЦохӀо нухалъха, нилъее гьабсагӀат азарго нухалъ абизе рес гьечӀищха? ЦохӀо нухалъ абизе виччайила, гъолъул гъоба букӀине пайдаги бихьун. Виччалароха уже, цо хваралъ нахъе, нахъе вачӀунарелъул чи. Ана гъоб уже. Гьелцинги пока нилъее рес букӀаго, нилъеца нусгоги бачина, азаргоги бачина, кӀвани 1500-ги бачина, ну, кӀолареб гуро гъоб, гъоб нилъеца нилъего ограничениеги лъун, гьабги гӀолайлаги гьаб нилъго нилъецаго гуккизе боларо нилъго нилъецаго. Хотя бы нилъего гӀаги лъикӀал рукӀине ккеларин нилъ. Мадугьаласин вукӀинаро чи лъикӀав, жиндего гӀаги лъикӀав вукӀине кколелъул. Гьединго гьагъа мажлисалдаса нилъее баракат щолила. Нилъ мажлисалде ани баракат щолилатла. Нилъеда лъала лъикӀал чагӀазда аскӀор гӀодор кӀараб мехалъ, лъикӀал чагӀазда бицараб мехалъ, рахӀматал рещтӀунила, баракатал рещтӀунила. Мисалха, гьале гьанже простой пример. Гьанже цо цӀаларав чиясе аскӀов араб мехалъ, гъосде гӀаркъищ ракӀалде щоларогури. Вихьулаго цо цӀаларав чи, вихьулаго гӀалимчи нилъеда, нилъеда гӀаркъищ ракӀалде щоларогури, гъов вихьараб мехалъ. Нилъеда Аллагь ракӀалде щола. Гъоле ужего бихьулеха плюс буго гъолъул. Цо лъикӀаб батун гӀодов чӀани, дуе бутӀа, мисал, рачӀана машгидалде, например, гьанже машгидалде жан гӀодор кӀун руго нилъ. Гьанже жани вачӀараб мехалъ, нилъеда Аллагь ракӀалде щолелъул. Ну, нилъ загӀипал чагӀи руго, как балаго нилъее пикраб рукӀун нусго бат. Ну, бугониги, нилъеда хотя бы цо гьоркьор-гьоркьор Аллагь ракӀалде щолелъул гьанив. ВачӀана машгидалде жаниве, машгидалде жаниве вачӀана игӀтикафалъе, ниятги гьабун, гӀодов кӀана. Гьале дицаги гьабун букӀинчӀо, гьанже дицаги гьабулабго, суннат игӀтикафалъе машгидалде жаниве вугеб мехалъ. Ният гьабуна, гьале гӀодор чӀун ичӀищха нуж, гӀибадаталда рукӀун. ГъуддагӀанги бигьаго ичӀищха нилъее гӀибадат гьаби рес щола. Жанив вачӀанаб ният гьаби игӀтикафалда вукӀине. Машгидалда вугеб мехалъ, гьабсагӀат нужеца гьабе гъодин ният. Гьанир ругони мехалъ, нилъ рукӀун гӀибадаталда ругел чагӀи гӀадилан. Как бала гьечӀониги, гӀодов кӀун вугониги, мун вуго гӀибадат гьабула вуго чи. ГъуддагӀан бигьа буго нилъее рес. Нилъеда босселъани, гъуддагӀан бигьа буго. Гьединго Ибн МасгӀудица абулеб буго, разияллагьу гӀангьу, хӀикмат жаниб гьечӀеб ракӀ, хӀикмат жаниб гьечӀеб ракӀ, гъоб бугила биххун унеб рукъ гӀадаб жо. Биххун унеб рукъ гӀадаб жо бугила. Нилъеца рукъ биххун ине толарогури. Нилъее гъол хӀикматги, гъода релълъарал лъикӀа-лъикӀал рагӀабиги щола, гӀалимзабахъ гӀенеккараб мехалъ щоларищха? КӀудиял чагӀацаги бицуна, нилъер чӀахӀиял чагӀи рукӀунаха чанги, гъозги бицуна чанги нилъее цо пайда бугеб рагӀи бицуна, гъоздасаги пайда босе бегьула. Бегьуларищха? Гьелеб хӀикмат ракӀалда гьечӀеб РакӀалъа гъоб бугила биххунабги рукъ гӀадаб жо. Нилъеца толаро рукъ биххуне. Нилъ максимально стараться гьабула, сверун къед бала, цинги штукатурка гьабула, цинги кӀвараб жо гьабула, облицовка гьабула, гъоб биххуне тезе беларелъ нилъго жанир ругеб бакӀал. Гъоб рукъ буго нилъеца гьаниб толеб жо. Нилъеца гъоддагӀан къачӀалеб гъоб рукъ, нилъеца гъоб гьаниб лъида толеб? Дуца евроремонт гьабуниги, кигӀан лъикӀ облицовка гьабуниги, гъобги тун нилъ унелъул. Гьаниб жаниб къваранго облицовка гьабизе нилъеца. Бищун хирияб евроремонтги гьаниб гьабизе ккола нилъеца ракӀалда жаниб. Рукъалда гьабугела гуреца абулабги. ТӀоцебе гьаниб гьабе, хадуб гьаб уже дур мухӀкан тараб мехалъ, хадуб бегьула хутӀараб бакӀалъги гьабизеха. Рукъа рехе тела абулачӀеб дица. Дица буго гьаб къачӀай тӀоцебе. Нилъеца дуниял гьабизе бегьуларо ракӀалъ. Дуниял дуца ракӀалъ гьабугейила дуниял. Квераца гьабейила. РакӀ дуца Аллагьасда хурхинабейила. Гьедин бачине кӀолелъ нилъеда, нилъ стараться гьаруни. РакӀалъ Аллагь рехсе, квераца дуниял гьабе. Дуниялдаги квераца квешаб жо гьабела гуро хадуб, лъикӀаб жо гьабе. Гьанже мисалалъе, нилъеца гьаниб цо цебе гъосо сертификат гьатӀун цо гьалгаман, нилъер рукӀна гьанже цо-цо чи вукӀна, мисалалъе, гьанже Мухтар гӀадав, цо дуниял рихьулел чай хосо, Тимур гӀадав, гъодинал чай рукӀна, дол бочка бечӀищха нилъер, лъина, дол бочкалда жани жит гьарун рукӀуна, рукӀунарищха? Дура жани рукӀуна, хӀашбахъ, хулаба, цӀуна, цинги рукӀуна, цо-цо, именно цо цӀар абунаха, цо дидаго цӀар алъалха. Цоги-цоги чай рукӀуна, рукӀунарила гуро. Гьанже гъо жанив жит гьавуна, бочкабада жанивха, нилъее лъин гьабула, мисал, рукӀунарищха? Нилъеца гъосе гӀарац кьоларо гури. Гъоро квераца гъодин лъикӀлъи гьабе. Гьанже мисалалъе, ифтар гьабула вукӀуна, мисал, чи, гӀисина гӀолохъаби нилъер рихьана, цебес рузман, тес вот тӀанчал кьуна. Гъозе цониги чияс гъурущ кьечӀо гуро лъухъ. Гьанже мисалалъе, гъоцо Абакар вукӀуна, босун гъоцо хъалахъун, къатарал снак гъоб, щиб гъоб, хъазан добе хьуан гьанибе гъоб багъарулав вукӀуна, гъо Абакар вукӀуна. Гъосе гъурущ кьечӀого, дица кьечӀо халична гъосе гъурущ. ГьечӀо гъодинаб жо дица абулеб. Гьанже гьагъадинаб жо мисалалъе, бокьараб, гӀолохъабаца гьабула хӀалтӀи, чӀахӀиял чагӀаца гьабула, сон субботник букӀана, дура рукӀана, руччаби рукӀана, бихьина рукӀана, лъимал рукӀана, камурав чи вукӀинчӀо. Цинги рес гьечӀев чи, мун дуе бокьухъ вачӀана нилъеца абуларо. Рес дуе бокьухъ вачӀана абуларо нилъеца абичӀо киден гьедин. Нилъеца рес бугев чи вачӀайна. Дур ресги гьечӀони, мун вачӀаниги вачӀинчӀони, дуре арал чагӀи жинца телариладла, жо-жо абичӀогони, гьеб жо мекъи ишха. Дун гьенив вачӀунеги ванчӀо, дица рачӀарал чагӀи теларо, кӀалалъ жо абунила, дица абунила гуро бицунеб бугеб, дица абуго гъодин гьабугейила абулаго, нагагь гьабизе ракӀалде ккарав чи вугони, гъодин гьабуге. Рес бугони вачӀа, рес гьечӀони вачӀунге. Амма кӀалалъ дове арав чиясде жинца гьев дове унги теларила лъибейилищха? Гьеб вообще-го мекъа жо, гьеб вообще ахӀмакъаб пикру бугоха. Гьедин бегьуларо. Гъо буго нилъеца лъабабилеб бицунеб бугеб жо, мешать гьабугейила абураб жо, гъо буго гъо. Гьединго мажлисалда иналдалъун нилъеда лъала, гӀелму буго нур. ГӀелму буго нур. Нур гьечӀеб, нур гьечӀеб гьечӀи, гъодинаб гӀелмуги букӀуна цо-цо чагӀахъ. Гъо буго Аллагьас нур кьечӀеб. ТӀахьал регараб, тӀахьал регараб, 20 соналъги цӀалараб, амма доб нур щвечӀеб. Гъодинги букӀуна. Гьагъа буго бищун опасный жо. Гъоло гъоб щвечӀеб, нур щвечӀеб гӀелму гьечӀи, гъоло гъол чагӀаде абуна нилъеца гъоб питна гьабулел гӀалимзабила абуна нилъеца гъодинал чагӀаде. А так жибго гъоб Аллагьасул рахъалъан доб нур щвани, гӀелмугун цадахъ гъоб нур щвани, гьеб мехалъ вукӀуна гъоб пайда бугев чи. ГӀадамазеги пайда бугев, жинца цӀалараб жоялдаса пайда бугев. Гъодин букӀине кколаха, максимально букӀине ккеларищха жинца гьабураб жоялдаса пайда букӀине кколаха. Нилъеда лъалаха, пайда гьабизеги гьабуларев, гьабулелги толарев, гьеб жо, гьедин жо кколаро. Гьеб временный жо буго. Гьеб жо временный жо буго, бетӀергьанани. Нилъеда лъазе ккола, гьале жакъа руго нилъ, метерисеб рузман дун вукӀиневищ лъаларо, хвезе рес бугеб ишха, нилъеда лъаларо гьеб жо. Гьелцинги вугегӀан мехалъ, пайда гьабе. РакӀалда бухӀула. Гьаниб нилъеда ккола, нилъ кутакаб хӀалда ругела ккола нилъеда. Амма гъоре щвараб мехалъ, нилъ нилъгулъила рукӀунел. Дуде цее бачӀуна гъоб нилъеца магнитофоналда биччараб мавлид букӀа, видео биччараб видео букӀа, гъоб дуде кин бачӀуна, цебе кинаб бахъанщинаб камера, телефоналда балагьула, нилъ бахъа видео бахъула, ГӀисаца гьаниб видео бахъула, нилъ балагьула гъолъухъ. Гъодине нилъеца гьабунщинаб цее бачӀунеб бугеб. Гьеб мехалъ дуда ккеларищ, дие щай букӀараб гьаб жо? Амма гъоб кватӀун букӀуна уже. Гьеб мехалъ уже гъолъул дие щайила абураб жоялъ жо кколаро уже. Уже кватӀун бугелъул. Гьанчиго ургъизе ккола гъоб дие щайила абураб жоялда. Гьанчиго мун ургъани, нилъеца бетӀерги хӀалтӀизабуни, гъоб мехалъ дуда цин гъура дуб лъикӀаб жо бату, Аллагьас реццин гьаб гӀаги гьабураб. Гьелде тӀадегиха, нилъеца бицун ишха. Дуца гьабунщинаб жо. Дуца гьабунщинаб жо, нилъер аварагасухъе щвезабулеб, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. Нилъеца абулаха, бокьав чияс гьабсагӀат абуниха, даже бусурбанав гурев чагӀазецин вокьула авараг, вокьуларищха? Гъос мисалда абураб хӀадис букӀа, гъос бицараб лъикӀаб жо, гъозгицин абула, хӀалтӀизабула. Гъоз гъо кисан лъараб жо, гъоз ургъараб жо гурелъул гъо. Гъо буго аварагас бачӀараб жо. Именно цин гъос хӀадис реган бицинчӀониги, гъос гӀадамазда кумек гьабула, цин цо жо гьабула. Нилъеца гьабунщинаб нилъее вокьулев, нилъги гаргадулев, дица рухӀги кьолила гаргадулев, аварагас гӀалайгьиссаламасухъе щвезабураб мехалъ дуца гьабураб жо. Щвезарулила абулеб, малаикзаби ругилаги абулеб мехалъ. Гъо пашманавзе бегьуларелъул. Дуе вокьулев дуца кин пашманавулев гьавуларелъул. Нилъ максимально стараться нилъее вокьулев чи вугони, гъосие бокьулеб жо гьабизе хӀаракат бахъун, нилъеца бахъулеб гъосул ракӀ квечӀо муънеха. Нилъеца лъикӀлъи гьабуниги щолеб гъосухъе, квешлъи гьабуниги щолеб гъосухъе. ЛъикӀлъи гьабихъо, вохизаву гъо. ГъудагӀан ахирисеб рухӀ бахъулеб мехалъги, нилъиле гамлъунда гъо арав инчӀищха, нилъеда лъалагури. Гьалин зос бицунарищха нилъее, уммати, уммати, дир уммат, дир умматлъи инчӀищха гъо, нилъиле гамлъунда гъо аро. Цере рукӀарал умматалда гаминчӀел нилъ жиндир умматлъи гамлъун гъо ара. Гьелъинги нилъ стараться ккола кӀванагӀан гъо вохизавизе. Гьеб нилъеда бараб жо буго. Значит, Аллагьас, диналъул вацал, нилъее тавфикъ кьеги. Нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги мажлисалде хьвадизе. О ХӀасан Басриясул дарсиде, гъосул дарс букӀунеб унго постоянно. Гъосул дарсида гъос асхӀабзабазул бицун, цин гӀалимзабазул бицун, аварагасул историяби рицун, гӀалайгьиссаламасул бицунеб мехалъ, цо чияс амугеб гъосде, дуца щайила кидаго гъозул бицунеб? Дуца щайила кидаго гъозул бицунеб? Гъос амуго, нилъеца гъозул бицунеб мехалъ, малаикзабаца нилъ сверун кколела, рахӀматалъул малаикзабаца. Жинца гьелъ бицунила гъозул. РахӀматалъул малаик аскӀове чӀев чиясда гӀазабалъул малаик вукӀунелъул, цо гьавги вукӀунелъул, яги гьав вукӀуна, яги гъов вукӀуна. Гьеб уже нилъеца бищизе кколаха. Гъоло гъо мажлисалъул плюс нилъее бугеб. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Нилъеца гьанже гьоркьоб, вагӀзаялда гьоркьоб бицанигиха. Нилъеда общий хӀал дида ккола гьаб лъабго моцӀха, Ражаб, ШагӀбан, Рамазан, нилъер кутакалда лъикӀанила ккола дидагоха. Дица дида бихьулеб жоялъул къимат кьуниха, дица лъикӀанила ккола. Щайила абуниха, гьагъабщинаб сбор гьабуна. Гьагъабщинаб сбор гьабунаха. БитӀараб бицани, гъоб рес бугоха гӀадамазда кьолебха, диеги батӀалъи, цо сбор бугел абураб мехалъ, нилъеца абичӀищха, ахирисеб кисиниса бахъун кьела, нилъеца абулечӀелъул, рес бугев чияс кьела абуларищха нилъеца. Гьанже гьагъабщинаб сбор гьабуна, киналго сборалда участвовать гьана нилъер росулъа чагӀи. Гьагъаб тӀатӀала, почти моцӀрен кӀи-кӀи лъаб-лъаб сборал. Бугониги гӀадамазе кумек гьабуралъул. Гьелде тӀадеги хӀалтӀаби рукӀана. Гьел хӀалтӀабазда рахъана, кӀал ккун бугила чӀечӀогон, цинги занят бугила чӀечӀогон, росулъа нилъер бихьиналги руччабигиха, цинги гӀолохъаби. Гьел цинги дица тола, гьагъаб лъабго моцӀ нилъер кутакалда лъикӀанила тола дица. Гьаб свердесун ккола кӀванщинаб балагьараб мехалъ, кутакалда поддержка кьуна жамагӀаталъ, Аллагь разилъаги. Нилъер цинги гӀолохъабаца, гьанже гъоб къватӀир ругел гӀолохъабаца, нилъер Украинада ругел, гъоз поддержка гьабуна. Нилъеда бихьулелъулха, росда жамагӀаталъ гьабуна, доз гьабуна. Гьанже гъо цо нилъер росабалъ руго, гьанже цо-цо районада ишха, нилъер цо кураторалдаги гьабуна. Гьагъал чагӀаца гӀолохъаби рахъинал, гьагъаз кумек гьабуна. Гьанже киназего жакъа буго нилъер баркала кьолеб къо. Лъабабго моцӀалъул кӀудияб баркала буго нилъер полностью кинаб жамагӀаталъеги баркала буго, гӀолохъабазеги баркала буго, руччабазеги баркала буго. Аллагьас нилъ кидаго гьадин тайги рохалида. Нилъеда на самом деле, нилъеда бихьула буго, нилъеца цадахъ цо жо гьабураб мехалъ, бокьараб жо гьабула нилъеца. ЛъикӀабха. Нилъеда кӀвезе кӀолеб буго. Гьел цадахъ ругони, бихьулаха, цо зар къараб, зараб килищ тункани, иш лъикӀаб хӀасил кьезе зар кьабунищ? Гъоб зар кьаби рухиялъул мисал гуреци бачунаб бугеб. Гьабулеб хӀалтӀиялъул, жамагӀаталъул газа кьурда рекӀунечӀо, цо умумуз абичӀищха. Гъол цинги, диналъул вацал, нилъеца цадахъ гьадинаб хӀалтӀи абуни хӀасил гьадинаб кколаха.